skądka so wzałe grzebę? Ciś Pan Jezus ze świętym Piotra wędrowali po świecie, to przyszle do jednych ledzy, chłopa i białci, a że i było puzdrze, prosili ich, żeby mogli łestać łeb noc. Ty ledze byli dobry i chętne ich głęscyle. Białka prawie piekła chleb, a ci wypiekła, tej dała im do zjedzeni. Jedle łeba i Pan Jezus i święty Piotr. A ci ich cele so ładzonkować, tej białka dała świętemu Piotrowi chlebowym kuklo. A święty Piotr chutko schwewił jo za pazycho, bo myślał, że Pan Jezus o tym nie wiedział. I grzech dosa w myślach. Będę miał co wygryzać w drodze, a tobie, Panie Jezusku, nic nie dam. Równak Pan Jezus wszystko wiedział i o kukle, i o tym, co święty Piotr pomyślał. Ale nie dał se poznać, leno dzonkował ledzom za głęsce i śle dalej w świat. Ci wyśle stać k drodzi, święty Piotr załestł pażno w tele, wajął swoje kuklo i ugryzł. Równak ona była tak głężki, że musiała zarywa plynąć. Pan Jezus chciał go pażno wykierać za jego właściwość. Zaś tucek święty Piotr wajął kuklo, ale ci ugryzł. Tej znowu musiał waplnąć, bo ona była bardziej głężki niż za pierwszy raza. A ci ugryzł po trzeci rys, to nie tyle musiał waplnąć steczek z gąbę, ale i długo plwać. Myślał, że nie duch cały kukla będzie takie głężki, ale co ugryzł, to plwył. Jaś kuryśce znerwowany zaczął kląć. Tak Pan Jezus so łebezżył i pytał, czemu tak plwiesz, Piotrze? Czy to płyny chlebowy kukle? Co cejo dała białka, ci żes ma wahydle w drogo? Święty Piotr ci wyzdrzył, że Pan Jezus wszystko wie. Przeznał so i rzekł, tak to było, Panie. Jak święty Piotr so przeznał, tej Pan Jezus mu więcej nie wypominał, ale rzekł, to bo był grzech, ci bonen chlebk, co go jest waplenął, miał bezpoziadkły zlesiec na drodze. Niech z niego powstaną grzebę. Jak rzekł, tak tyś so stało. Z pierwszych steczków powstały prawdziwci, rycci i gąsy grzebę. Z nich, co święty Piotr so prze nich iwrowył i kluł, powstały petryse, dieble pompci, pylnice i musi petryse, co trają ledze i badło. Tak tej powstałe grzebę.